Club Junta, building better Africa. Monga timanenera muja kuti kuno ku Lilongwe ndikumene kwavuta kwambiri mkhani ya mademoi pamene tikuona magalimoto awiri aotchedwa komanso a Sylvester Namiwa amene ali mtsogoleri wa mademo amene akuchitika mu Lilongwe wamenyedwa modetsa nkhawa ndi panopa sitikudziwa kuti akupeza bwanji kuti anthu ena athamanga naye kukapasa chithandizo ku chipatala. Apa tutakuonanso ndithu achitetezo anakwanisa kufika kuzakhazikitsa bata pamene anyamata amene anabwera ndi zikwanji ndi kuzaopseza mpaka na kuyatsa ndithu minibasi ndi 2 ton awabalalitsa, koma ngakhale zili motero katundu wambiri waonongekapo. DJ amene anali pamalo amenewa katundu wake waonongedwa ndipo wina wabedwa makamaka maspika komanso ndi ma amplifier. Anthu ena amene anakwanisa kusonkhana nawo malo ano kuti apange mademo pa community ground sakupezekanso, ena mwa iwo atha kubalalika ndipo athawa. Tikukamba pano ndi chikhulupiriro kuti pomafika ndithu cha kumadzuloku tikhoza kukhala ndi malipoti a anthu ambiri ovulala kamba kuti anyamata azikwanjewa aononga zochuluka ndipo sanasiyepo munthu. Apolisi ali pomwepo mmene Namiwa amenyedwa. Apolisi amaonerera anayesesabe inde kungoonesa ngati akugwira ntchito, koma tikambe kuti democracy ija tinayigulitsa tokha ndi voti yathu, komanso tinagwiritsa ntchito mademo omwewa pogulitsa democracy. Ndale zomwe zikuchitika pakali pano ndi ndale zimene ambiri mwa inu si zimene mmayembekezera, si zomwe mmafuna, si chimene munapangana kapena kuti chimene chinakupangitsani inuyo kupita ukavota. Voti yanu munayigwiritsa ntchito nkuti muone kusintha, koma kusintha kumene tikukuonaku uku ndi kwinakwina. Timakana nkhanza, koma nkhanza zija zikadapitirira. Tanani apa ngati anyamata azikwanja kubwera pamalo pamene pali apolisi ndi kugwira munthu nkummenya, ndiye kuli bwanji apolisi kutakhala kuti kulibe? Nanga kutakhala kuti apolisiwo atalikira sikanayenda bwanji? Kani pomwepo pamene ndikufuna ndikuwerengereni nkhani yonse mmene ikuyendera ndanzathu Zodiac komanso ku Mibawa ndi michi nayo ikutanso kufotokoza ziwiri zitatu pamene anzathu aku Blantyre akwanisa kukapereka makalata awo angakhale ku mademo aku Blantyre. Anthu amene anachulukapo mademo amenewa ndi okhawo amene ali apolisi, ndipo opanga mademo anali ochepa. Izo ndi zimene zayendera ku Blantyre, ndipo mademo athako pamene akwanisa kupereka chikalata chawo kwa district commissioner. Andinso tili kumangoji kumeneku mademo kumeneku atanso pamene akwanitsa kukapereka makalata awo kwa DC ndi mmene anachikonzera. Ndi kumademo aku mangoji amene anachulukapo ndi apolisi ochepa okha amene anali kumeneku opanga mademo, ndipo onse otsogolera mademo kumangoji akuchimva ndithu kuti zayenda bwino pakuti mwambo wawo mmene anakonzera watheka, angakhale anthu ambiri sanabwere. Kunzuzu nakonso kuli gwedegwede pamene apolisi ambiri akwanisa kukhwimitsa chitetezo. Kunzuzu ndi kuchako kumene kukamachitika mademo amakaononga katundu wa anthu osiyanasiyana ochita malonda, zimene zimabwezeretsa mbuyo eni ake a tawuni, zimabwezeretsa mbuyo anthu ena amene sizikuwakhudza nkomwe. Koma kwa lero lino tikuona chitetezo chokwanira chimene chapezekanawo kunzuzu ndikukhwimitsa chitetezo, ndipo anyamata ochuluka atuluka ndithu kuzapanga mademo amenewa. Ndi kumenekonso amene akutsogolera mademo amenewa ndi mkulu uja Namiwa watumizako nthumwi zake pamene iye mwini Namiwayo akupezeka mu Lilongwe kukathamanga nawo, ndikomwenso akumana nako ndizokhomazo zomwe sizinayende bwino kwa tsiku la lero. Ine ndikusiyira ndipo pamene ndikathamangathamangabe kutolera ziwiri zitatu kuti zitha bwanji kwa tsiku la lero.
pangani subscribe, share, comment, like. Tuzeni poyenera kukonza pamene tikubweresa zosiyana-siyana mtsiku la lero khani momwepo. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.